Lôn ka lôn teupeue ata nyan, nyang hai deungoe bak lôn ka lôn peugét laju. Ah, nyoe sinyoe jih. Ah, lôn kali-kali, oh, meunyoe kon cuak tipai, nyoe kon tipai, ah, toke sabe makan. Oh, berarti nyoe. Lagée nyan laju. Jadi geutanyoe nyoe na prinsip. Maka, peue nyang geupeugah lé Teungku RRI nyoe, lôn meudoa uroe ngon malam, bék hanya sekedar kamoe peureulée nyoe, kamoe peureulée jih. Padahai simpel that solusi jih. Solusi jih persis lagée Habibie, dibi kesempatan bagi bangsa Timor Leste nyan untuk dipeuteuntée nasib droe melalui sistem win-win solution, ikheun self determination, penentuan nasib sendiri, ikheun free choice atau referendum. Bak tanggal 12 Maret 1999 terjadi pertemuan triparti ikheun di New York yang fasilitasinya Presiden Clinton, Presiden United States of America. Di sinan diduek perwakilan dari Timor Leste, Portugal, perwakilan dari Indonesia, Thailand. Akhé jih diputuskan bahwa tanggal 31 Agustus 1999 terjadi referendum di sideh. Sigohlom nyan dikirimlah UNAMET. Peue arti UNAMET nyan? United Nations for East Timor. Teungoh lagée nyan cit di Aceh nyan. Meunyoe Meuseue Prabowo bersedia bék malée teubiet di Aceh lagée tayue teubiet bunoe, dan di Teungku RRI pih bék gabuek geuthat geurayu-rayu awak. Meunyoe beutôi lagée geupeugah dan sesuai ngon até cinta keu Aceh, mudah-mudahan lôn meudoa, bak malam nyoe kan beutôi hidayah Allah, beutôi-beutôi cinta keu Aceh. Bék geupura-pura pih bak babah cinta keu Aceh. Oh, watée lôn peugah haba teuntang Aceh ka beungéh geuh lagée lôn peutaba boh apel bak bu. Bak bu peue tapeutaba boh apel, tapeutaba pisang putéh jih. Sabab bak bu hana mangat boh apel. Ha, nyoe umpama kon keudroe neuh bu Teungku RRI, nyoe lakée ma kon keudroe neuh. Keu bu asli nah. Ya, bu sabab meunyoe tajok boh apel han galak jih, bu pisang putéh cit. Walaupun boh apel piji jih, hai. Ha, peulom tajok boh-boh nyang mangat-mangat lagée markisa kan, hai tueng jih. Ha, peulom-peulom meunyoe boh-boh terong Belanda kan, tapeugét keu jus, hana galak ai masam ibarat. Boh pisang putéh ku galak, meunan keuh umpama. Jadi, persoalan di Aceh nyan, jeuet keu peukara gara-gara sistem. Sistem peue? Sistem Indonesia uroe nyoe dengan berbagai propaganda jih. Nanggroe geutanyoe asoe bumoe icok laju lagée keujadian Lhokseumawe. Ureuëng Aceh deuk laju, ureuëng Aceh peupake laju. Sabab meunyoe hana ipeupake bansa Aceh, han jeuet iduek Indonesia di Aceh. Maka lôn peugah, uram-uram peukara jih penjajah. Toh nyang kheun penjajah, bansa kon bansa asli nyang teuka keunan deungon sistem baru jih. Meunan Teungku RRI, mudah-mudahan droeneuh bék dalam ulée droeneuh pike lôn peusalah. Watée lôn peugah haba, ha, lagée sidroe khatib di meuseujid, watée geupeugah haba, hana geukheun keu ureuëng, nyang geukheun keu syaitan, tapi ureuëng ka meurupa syaitan atau tingkah laku ureuëng nyan ka lagée syaitan. Meunan ilée, tetap semangat dan istiqamah.